Лайна йиш яц шуна, ша еш йолу Ӏамалх зима елахь а, йоккха елахь а, и хиланза йиш яц, кхоьруш а, ларлуш а, шен даг чу куралла ярх, ша йина йолу Ӏамал бахьана долуш. Хила адамо тамаш бо ша ечу Ӏамалх. Ша цхьа доккха хӀума дина а хета цунна. И бахьана долуш АллахӀа шена цхьа декхар хета цунна. Вайна тӀехь ду шуна, хӀай Делан лараш, лардаларх цу балхах чӀогӀа лардала деза вай. Салафаш даимна хиларх шайн вежарийн дегнаш кхиадаргахь хьехам беш. Цара боху, хийлаза шайх къонах хиларх, цхьа вон Ӏамал йора цо, и бахьана долуш АллахӀан гергахь хьасталой охьатаӀий хилар иза, АллахӀ Дала цунах и ялсамане вахана бахьана даллалц. Хийлаза тхох къонах хиларх, цо цхьа дика Ӏамал йора, и бахьана долуш дозалла деш, ша сийлахь хеташ, оцу дика Ӏамалх хадавора и Дала. Оцу Ӏамал беркат доцуш витара и Дала. Цундела, хӀай вежарий, вай Ӏамалх вай тамаш бахь, цунна тӀаьхьа хедар ду вай, и цуьнан беркат хир дац вай. Вай Ӏуьйкъана хьалагӀиттар, марханаш кхабар, тахӀажжудехь гӀиттар, ша дерриге а уьш дицдан деза вай. Уьш бахьана долуш вайна сийлалла хета ца еза вай. И бахьана долуш АллахӀа вайна декхар хета ца веза вай. И Дала комаьршо шена луучунна еш ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, буса хьалагӀоттий тахӀажжуд деш хилла шуна цо, когаш цуьнан эттӀалц. Ӏайшас хаьттина цуьнга: «ХӀай Делан элча, хӀара хӀума хӀунда леладо ахь, АллахӀ Дала хьайна хьалха дӀадахана тӀедогӀу къинош гечдина хилча?» Хьовсийша, вайн дукха везачо хӀун аьлла: «ХӀай Ӏайшат, со хила ца мега АллахӀа сайна динчу диканна шукур деш лай. Ша деш долу Ӏибадат, тахӀажжуде гӀиттар а, марханаш кхабар пайхамарна декъа шукур хеташ хилла шуна. И бахьана долуш АллахӀан гергахь дозалла хеташ ца хилла шуна цунна». АллахӀ ма ву и дозалла луш верг. Вайн Дала хьехам хазийтина, иман тӀехь нисдина вай, бакъдерг довзийтина вай. Вай бӀаьргаш хьадиллина Дала нийсонна тӀехь. И берриг дика баха вайн бинарг АллахӀ ма ву. Лай хилахь шен Ӏамалх тамаш беш, дозалла деш, цу Ӏамал асарх хедар ву-кх иза. Цунна тӀаьхьало дӀаер ю-кх цуьнан. Хийла лайно Ӏамал яхь, и бахьана долуш АллахӀан гергахь хьаставелла волуш ша лахара хеташ, АллахӀа цунна йоккха ял лур ю-кх лаьмнаш санна. Ваьш шена йолу кӀеззиг Ӏамал йолуш АллахӀан гергахь доккха дозалла хета вай? Нахера ма лехалахь, айхьа цхьа дина Ӏибадат бахьана долуш, хьо цхьа вазвар а, сийлалла а. И болх бинарг милла валахь а, герга ду-кх цу Ӏамал диканах хада. Дала боху-кх: «ХӀай ийман диллина нах, шайн сагӀанаш доха ма дойла-кх аша, тӀехдетталц». Милла валахь, ша йина Ӏамал а тӀехъетташ верг, цунах цхьа дозалла хеташ верг, цуьнан хедар ву иза. ХӀай везан Дела, хьан гергахь хьастаделла охьатаьӀначех де ахь тхо, тхайн Ӏамалш бахьана долуш сийлахь хетачех ма де ахь. اللهم تقبل منا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا.